King lagyo ni Igpa, po ning anak, ang po ning Espiritu Santo. Amen. Inanghel ng Ginoo, pepabalwane ing Birhen Maria. At kinaglia lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoo tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya pa naman ning buwaning at tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Ino ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni. Amen. Ani ko ali paning Ginoo. Malyari kapod ka na po, anting igkas mong aman. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunganing at tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ino ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni. Amen. Ing divino Berbo, mi katawan niyang tao. At may kisawat iya kaya kata. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunganing at tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ino ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santong Induling Diyos. Bami nga pangayin tuliran na bangunan ing pengako ng Jesucristo ang ginutang. Manalangin tamo. Tapukanan mo sang grasya, ginuming Diyos, ing kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamakatawan ng taong Jesucristo. anak mo. Huli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, apakyaputan ni naman sana iligaya, pangsugi ng bebe, alang-alang sa buiti king ginumuri Jesucristo. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ati mo'y sa tiyan na ligaya ba't king kamumulan yan at manggaman king alunanga. Amen. Ligaya king Igpa, ang po king Anak, ang po king Espiritu Santo. Ati mo'y sa tiyan na ligaya ba't king kamumulan yan at manggaman king alananga. Amen. Ligaya king Igpa, ang po king Anak, ang po king Espiritu Santo. Ati mo'y sa tiyan na ligaya ba't kamumulan yan at manggaman king alananga. Amen. Lagyo ni Igpa, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bilang balaya na may tipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisiguraduan, na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto, ang pong updated a detalye. Din kaya katamong seat number, pakapaskila king lalam da rin kaya katamong luklukan, at isulod yun lang masalese rin kaya kayong face mask at face shields hanggang mayari po ing misa. Dakal pong salamat. Maya payabak po kaya kayongan, mitipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po de William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alviz, Adjer David, Zenaida David, Calfarn Manufacturing Philippines Incorporated, Crusaders of Holy Face of Jesus and their families, Leonarda Franco and family, Victor Garcia and family, Janet Miranda and family, Rafaelita Salvador, Jesus Salvador, Corazon Sanchez, Nathaniel Orais. Para king Aldo anibersaryo ng karelang kebaitan dadi Father Irvin Ray Garcia, Marites Gagi, Roberto de los Reyes, Heidi de los Reyes, Teresita Garcia, Ramon Boy Balahadja. Para king physical ang pong spiritual pamipasalamat ng Tangpyo and Mang Auring Between and family. Para king kapaldanan pamikatawan ang pong spiritual ng Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Say Salonga and family, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Shoponco, Manuel Bautista, Jonabel De Lazo. Para king kayadwananda at pamanantabe ning banal ay espiritu dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family,
Governor Dennis Enyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Egna Bitug and family, Francia Manyalak, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Carion family, Isip family, Castrense family, Brian Perez and family, Catalino Reyes, for good health and protection of Alex, Lair Paras, Allery, Mirla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabelia, Kay, JV Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Bituin, Erlinda F. Pino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang, Demeglio, Sister Mirna Solis, Lois Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Between, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jing, Jep, and Miko Between, Jeannie, Makey, Calium Patridge, Bonnie, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Corey Windorf, Caitlin, Austin Smith, Cherry, Chato, Ryan Kinko, Eva Falma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez. Para King Malagwang Kapaldanan, Daditang Pio and Mang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusong, Joy Espino and family, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Antonio Dizon, Rodolfo Rowan Songlao and family, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Robert Duncan Sr., Lizelle Pateño, Richard Gomez, Apolinar Garcia, Grace Tino, Tony Rose Morales. Galakantala naman ding kaluguran tamong mayang unabye, lalong-lalo na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Father Cosme Between, Monsignor Andres Between, Monsignor Francisco Ricafort Lansang, Jose, Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bunkeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Lolita, Isabelo, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Joscoro Sr., Lucila Ramirez, Joscoro Jr., Josdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Lewis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco, Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fongo,
Evelia Ayos Wico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusong, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Between, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Gomer Solita Yap Chua, Jaime Yap Chua, Fortunato Solidad, Seferina Solidad, Francisco Chanco, Maria Chanco, Chua Kinchi, Apong Bising Pinlak, Benjamin Canlas, Sor Luisa Henson, Francisco Roque, Francisca Roque, Tom Ricafort, Mency Roque, Belen, Amado Layog Calma, Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Israel Basyawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Milagros Amador, Marina Apong Dia Salalila, Benjamin Salalila, Lino de Lima, Luisa Estebes, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Binancio David, Gerald de Mapilis, Angelito de Mapilis, Maria Teresa Sanada, Leticia Gomez Lasatin, Rosendo Martin Lasatin, Beatriz Gonzalez, Luisa Pangantihon, Valente Bautista, Renato de Vera, Juana Nadal, Thomas Nadal, Eduardo Ocampo Jr., Luis Lourdes Mangabat Liscano, Elsa Galatiera, Juan Bossing, Imelda, Moy, Iglot, Pauling, Ramon and Hermenegilda Simbilio, Alfredo Pineda, Ramon and Angelita Garcia, Alfredo Mutuk, Marina de la Cruz, Norman Sanggalang, Fernando Sanggalang Sr., Shernan Munar, Lady Diana Munar, Edgar Sanggalang, Esperanza Diaz, Maria Espiritu, Igmedio Espiritu, Marites Aitajeros, Jerry Espiritu, Ariel Liscano, Arthur Espiritu, Ramon Dungka, Maria Malonzo, Apolonio Malonzo, Susana Dizon, Diosdada Gozum, Alberto Dizon, Ernesto Quiambao, Emelita Legaspi, Nicasio Tolabut, Juanito Giwan, Jonard Giwan, Jackie Di Maunahan, Shirley Mosbach, Victorio Giwan, Vivian Soto, Anacleto Sanchez, Chodora Sanchez, Julian Giwan, Epifania Giwan, Jobito Giwan Sr., Consolacion Giwan, Zenaida Caugiran, Lydia Caugiran, Elsie Prudente, Reynald Manuel, Felicidad Castro, Roberto Castro, Paulina Quinto, Demetrio Quinto, Arnie Biscaino, Rogelio Biscaino, Rosita Baking, Cecilia Prudencio Tanueco, Korea Tanueco, Salud Samia, Jesus K. Isip, Ludvina Alfonso, Merlinda Gueco, pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginoo. Mansami
sablang bansa, tiyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Novena King Ikarangal, King Birhen ning Kapaldanan, Ami Pamansagan de los Remedios, Patulunan ning Krusada, Dala Caridad, Keti King Archdiocese ning Kapangpangan. Mula ning Nobena Aldoldo, King uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masamaki kami, ikapos kami, ginuming Diyos, King lagyunig pa, puning anak, puning Espiritu Santo. Amen. King bitis mo, Diyos kong makapako, King Cruz, ing makasalanan kusayang dururop, mit mong pakumbaba, mamawa diyang lugod, at pagparalampong, kaya kaya po yayaws. Alang-alang, Jesus, ketang tenga ko mo, sisising kampong mo, niko tatangisan ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong laos king puso ko. Tune matalastas, akilala ko na, ing kanakong dapat apami kasala, ikapugino ko, timpalasana na, at lepas tanganan, ning kakong kaladwa. Paulina niting kakong kasalanan, panyambitanan ko at lubos sisisyan, ibiyemo sa Ginoo ing kapatawaran, kening alipan mong tune migagalgal. Iba't nga ni Jesus, ipangako ko na, na ako miyuman, mikasala kaya ka, layon kong umanan, ing ugali ko pa, baldugan mo ko sa, king lugod mo't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus, asakdal king bayad, pawa mong pibata, inyaman matuyag, ulining lugod mo at sintang masabsab. Ako Ginoo ito, aliko kilala, ampon aga na ka, ing sakit mo't lasa, nune ing dapat ko, kataksilan kaya ka, ngeni sisisyan ko, ing dapat kong sala. Malugod a pastor, Jesus a Ginoo ko, ipatawad mo po ing salang dapat ko, mo ipagkait malmong pakalulo a misericordia, kening oveha mo. Panalangin King Aldoldo, lusok kakatas-katasan ni Birhen Maria, induning kapangganan, sibol matati at ilog amaragul a panibatanan ning pakalulo ning Dios, gagalangan ding angeles as sasambanding santos, King malmong arapan at King maragul a kagalangan, magsakabiyay ing alang pasalamat amela lang, yadwa na keka ing pakaluluan may ning paminta kasi keka, bakang lungkas alugod, kalinis-linisan ay induning palpikasala, tula ring malungkod, mapanyaw king kamistilan, papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan, barakang asuywan at apakyaputan ko inyadwan ko kaniting nobena nung makatula king anak mong Yesus, dayon makarangal at makaligaya keka. Amen. Amen. Panalangin king Kadwangaldo, Birhen ning sablang kapaldanan, sari king kalinangan, Abigail asadsad king kaisip, ganap auliran ting konfesores, alakwas ganap dili karelangan, pupudyan dakat pasalamatan, huling mibait kang masalat maningning, antimong tala ning alaya. Patuyag mo ing panyatang ning Divino Jesus, kalugod-lugod mong anak, at mga buske kami, ipaintulot mo, induking pasalan nesa, ining kaladwa ko, ning sulumong maningning, amaulagang manimuna, king malmong anak,
at king alina ning pamamilatan mo, apalaran kesang tanggapan, layon manatili yakanako, manggaman king alanganga, at akalman ko naman ing yaduan ko kaniting nobena, nung makatula king Diyos, ang mabibiye, magari ning igpa, ang poning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Amen. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kairin mo, may pamintuan ng lumo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala, kaya pa. Anting pamamatawad Kami mi karing kasala kaya kami. Ay mo kay paisaw, king tukso, nanikabos mo kami king marok. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang Ginoo Diyos at tsukya ka, noon ka karing sablang babae, noon niya panamaning bunga ni Atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay, king ipa, ang ponging anak, ang ponging banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alananga. Amen. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mo kay paisala kintukso, na naikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang Ginong Diyos sa tsukya ka, noon ka karing sablang babae, noon niya panamaning bunga ni Atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alananga. Amen. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, no naikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mitong kaking grasya, ang Ginong Diyos sa tsukya ka, noon ka karing sablang babae, noon niya panamaning bunga ni Atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman king alananga. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, anpong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mo kaya ipaisaw kintukso, na naikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang Ginong Diyos sa tsukya ka, noon ka karing sablang babae, noon niya panamaning bunga ni Atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoin sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman king alananga. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, ampuang ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal kintukso, na naikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang Ginong Diyos sa tsukya ka, noon ka karing sablang babae, noon niya panamaning bunga ni Atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman king alananga. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, ampuan patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka,
anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Emo kay paisawol king tukso, nanay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met nung kaking grasya, ginang Diyos, sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, no di panamaning bunga ni nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amin. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Anti, sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman, king alanangga. Ibami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kairian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya desulip antibanwa. Inka kanan mi, king Aldoldo, ibiyemo kaya kami, king Aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawol, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos, sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, noon ka panamaning bunga ni nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king kasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ante mo yung sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alanangga. Ipami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kairian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya desulip antibanwa. King kakanan mi, king Aldoldo, ibiyemo kaya kami, king Aldongeni. Anpong ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawol, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos, sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, noon ni panamaning bunga ni nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ang timoy sa dyan ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alanangga. Ipami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kairian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya desulip antibanwa. Inka kanan mi, king Aldoldo, ibiyemo kaya kami, king Aldongeni. Ang pong ipatawad mo, kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawol king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met nung kaking grasya, ang ginong Diyos, sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, noon niya panamaning bunga ni nga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ante mo yung sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alanangga. Amen. Panalangin, akawakas ken king balang Aldona ning nobina. O indong Birhen Maria, Reyna ning yatot banwa, induning Dios, pagparangan po ko king lubos kapakumbaban at mitmong kagalangan, pakyabutan mo sa king pakamalan mong anak, ing grasyang niyaduan ko kaya ka, ing pagkalaman mong mabiya kasalpantayan, ding bininyagan, isaplana met iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo loob ding Kristiyanos, pamiyag at pamakimetong, ding prinsipe at aring bininyagan, pakayapan mo ring salunan, patapangan mo ring magingalo, sampat at imlaw king panahon, palakwan mo ing salun, palabungan ing kayatinan ay kasulong ning kabanalan, pami sa making kasalanan, kapiyadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong sawop at maulagang bendasyon, kiyatang makatakot a oras, ning matalik a pamagsulit, baking mayubong, pamangampon mo kayang banwa, anu ka magari, akamtan niya paulining, pamamintakasin mo, imal mong anak, agkagom ning pa, amponing Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Kagalayan, king Birhen, king Kapaldanan, ikang
kekeng patulunan abatuin ning kabanalan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. In taong may kasala, kinawol ng kasirana, at banketa mayat busya, in Diyos dapat na miya. Kaya kapu birhenanuan, karinya kusang mineral. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel, karin Huda, umekapin baming panwanan tambing, ing kabuktot ng Isabel. Ita, pawa mong tuparan, Mariang kasantusan-tusan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Karin balen miglakbeka, ketang bilin meminto ka. Aral mo kaya kamita, king bakeng tumulad kaya ka. Maragul akasakitan, kimtan mo keng ketang katuliran. O Ketang indun- lakaran. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Lugma ka rin piramdam mo, busal ding mabanding tao. Tinmat alang pakalulo, kareta ning maliga po. Anya king luwal ning balayan, karina kamo miglayunan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Ketang templo, medinaon king Diyos ing kekang pungol. Piramdam mo at pamagmalon itang ula ng Simeon. Dapot ing Diyos lubnangan, ing lub metulaneman. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Maragula lungkot, sakit anyang kabudya mewaglit, ing anak akekang beyit, penento niya ikong Jose, king templo, ya tuklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Imas danding doktrina ning berbo panaral na, ing panahon king lasa na, dimdam mong makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang mapagkumbaba. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Binintangan dang askena, Jesus ing pangatao na, pinluran at bitbat depa, pawa ng pibatay ta. Minunlad katayaman, ing kordero, mamu asal. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Pepasila dat pigisan, ing bagsikda at sangilan, detang taong tampalasan, kang Jesus dangan, pemisan. Pudyan tayat parangalan, ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keka, tikpanda itang lupa, na ketang basan, apupura, at sakare petunganan, koronang suksok, ketinan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan detang sukib, ngara alang mga pildis, Jesus mateyang pilit, ingino kanitaman ebubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, dingobehas misal bagla, pibataning sakit lasa, ulining kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat ng panambitanan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Ingking salat tame ngabos, lubasyat sugatan lubos, biryanang may pako king krus, ulining sintan at lugod. Pasabing kalumbayan, king nano mang kasakitan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagiyang alanganga, i Jesus, king kaladuana, tangisan tamot si siyan, ing depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Kanitang sinubliyang mie, pepatilip yang tiwase, keka birhen asawdwi, ing tulana alang anti, ing sala at kaligayan, gino, kekapong tengalan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Penganapnat mi yusta, ing 40 aldo, pepaitas ne, pinututu, banmoy Heso Kristo. Ikit deity, tengalan, ding apostoles, ilangan. O induning kapaldanan, king nano mang kasakitan. Ikang reyna ketiyatu at king banwang imperyo,
Ingluklukan mong trono, matiluyang emunano, mabilog a kabinyagan, ikang kayang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batuin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Dawon, kanuan-nuanan at kalinis-linisan na Indo, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa ginot tuyag ing saop mo, ding hanggang makasusi, king pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, ama kanono, karing salunan. Baming maging dapat apakyabutan ing pengako ning ginutang Hesu Kristo. Panalangin. Yadwan mi puke ka, Gino, Diyos a ginumi, king pagkala mo, karing alipan mo, baming akamtan, ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan, ning kanuanuanan, a kalarong Birhen Maria. Mikabos kesa ng kaniting kasalukuyan na kabiguan, at apakiabutan mi, ing ligayang alangangga, kinguli ng Heso Kristong ginumi, kagumong mabitbiet, manibala, ang poning Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Kinlagyo ning igpa, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. O induming Birhen kekeng patulunan, ikang minieto na ampong kabayawan. Ing induming Balen kekeng lalawigan, uling talim mundo taring saptanggalan. Bing Marios at purok taring kabalenan, agar menatili ing katahimikan. Ding sablang isambanan konting bisitas, akekang delawan, o Birhen amasat. Ding hanggang memalen, ding kalamong lamak, metulalang dakal kekapasalamat, kasalpan kayanan, miulat, milapnak, ikalugod, at inaganap. O Virgen de los Remedios, damdam king kekeng abus, ikas mo ken ikabus, king sablang suhat moron, ibiyem mo ing kekatlunos, panalangin mo kekeng Diyos. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Talakad po. Kalayang malugod kang Maria, kalaya na malugod king Diyos, lalawig ang kapampangan.
Kilagyan ay paninganak ang paning banal Espiritu. Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Santo Cristo del Perdón, Virgen de los Remedios, Indoning kapaldanan, manatili ko po sanang kaya bemi, bangkanita, manatili kami, king kapaldanan, katawan, ampong kaladua. Sisiyanta pa mo po yung kakatamong kasalanan, yung kakatamong kakulangan king biye, manyawat tamong kapatawaran king Diyos. Ginoong Jesus, ikang mituburan ban pakayapan mo lang ring sisisi at papagbalikan na loob ding makasalanan. Gino pakalulu, Gino, pakalulu, ikang dinatang banausan ding palpikasala. Kristo pakalulu, Kristo, pakalulu, ikang manigapu para kaya kami, king dane ng wanan ningigpang. Gino pakalulu, Gino, pakalulu, ing Diyos sa mayupaying tutu pakaluluan na katamu, at king pampatawad daring kasalanan tamu, idala na katasa king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan. At king yatu kapayaman, karing kaung kayang kanukuran. Pupuryan da ka, parangalan da ka, sasambang da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, paulining mawala mong ligaya. Kinong Diyos sa rining banwa, Diyos ikmang mayupaya. Kinong anak kabukong Yesu Kristo, kinong Diyos Kordero ning Diyos, anak ning ikpa. Ikang nilalako, king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ikang nilalako, king kasalanan ning yatu. Tanggapan mo ing dalangin mi, tanggapan ing dalangin mi. Ikang mahalok mo, king wananing pa. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukoding kabanal-banalan, ikang bukod kino, ikang bukod kakatas-katasan. Yesu Kristo, kakuning banal na Espiritu, king ligaya ning Diyos ikpa. Amen. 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 Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, ibuklat mo ring matami, banakit ing dapat ning gamat mo, king ningning ning pamaglalang, king sintingan ning makataong biye, ing yatong tuknangan mi, pepabanalan ni ning gamat mo, sopan mo kesa ng lugod karing kalam abinye mo,
ban ikeng sablang ni kakapatad, mirakayanan kami, king kekang kanwanan, at takman king tula ning biye, king kekang arapan. Itiadwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristong anak mo, amabibiyat mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, metong mo king pang Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, Karintao, Tesalonica. Ena kailangan ing isulat ko pa ing panahon at oras ang mapalyari kareting bage. Uling ikayo mismo, baluyo, kingingaldo ning genu, kalupa na ning panyatang ning mapanako. Potang sabyan daring tao, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. Ela makaligtas uling ing panyatang naniti, kalupa ning pakiramdam ning babaeng manganak. Dapat ikayo kapatad, ala kayo king karalamduman, inya ena kayo abigla ning aldoita, adatang anting mapanako. Ikayong sabla, anak na kayo ning sala, at anak ning aldo. Etamo para king dalumdum o para king bengi. Inya, sukat tamong manatiling makagising, parating makasadya, at malino pamisit, ianti ring aliwa. E nakatamo telaga ning Diyos, bang magdusa kingwana, nune ban aligtas king kapamilataning ginutang Jesucristo. Meteya para kaya katamo, ban mieta mo, kaya bena. Mete tamo o mabiyetay man kingkayang pamagbalik. Uliniti, mipapamatula kayo at misaup-saupan, antimo, ing daraptan nyo nangeni. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. paniwalan ko ing takman ko ing kaya pa ning Ginoo, keting labwat ding mabiye. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kaya paning Ginoo, keting labwad, ding mabye. Ing Ginoo yang kakong sulo at kaligtasan, nino mo ing kakong pitakutan. King panganib, ing Ginoo ingatan nako, nino mo ing pitakutan ko. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kaya paning Ginoo, keting labwad, ding mabye. Metong mong bage ingadwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong kapagnasan. King templo na sa kanin kumanoknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at kamtan kayang kausukan. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kaya paning Ginoo, keting labwad, ding mabye. Iti yung paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, keting labwad ding tao. Manalig ka king Ginoo, emo painaning lubmo, at eka tatakot. Paniwalan ko, ing takman ko, ing kaya paning Ginoo, keting labwad, ding mabye. Talakad tapo ngayon iban parangalaning maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, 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 alleluia. I Kristo Jesus akyakatang talapagligtas, leko na ingupayan ing kamatayan, at pepakilala na ing mag-ingbiye, alanganga, kapamilataning mayap, abalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoong manatiliya kaya kayo. At keka ang timorin. Pamamasaking mayap abalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. King panahon na ito, mintay Jesus King Capernaum, ing metong karing balen ning Galilea. Tiro na la ring tao king aldoning Sabat. Meniglolangan king pamanuruna, uling ing pamagsalita na, ating kayupayan. Ating metong alalaki king sinagoga, amaki espiritong marawak. Kinulisak yang masikan nga na, nanoing burimo kaya kami, Jesus ning Nazaret, minta kawari keti bamukeng lipulan, balo ko nung nino ika ing banal ng tubod ning Diyos. Nga nang minutos Jesus, king espiritong marawak, manahimik ka at lumbal ka king lalaking yan. Bitbat ni ning demonyo ing lalaki king arapanda, linwalya kayo at ene penasakit mang bitasa. May nga pamulalalaring sabla at ngaraking metong at metong, nanong klaseng pamagsalita yan? King mipnong kayo pa yan, ayuyutos na lang Jesus ding espiritong marawak, at mamintunoman kayo. Ating balita tungkol kang Jesus ni kalat king samblang sulok ning lugal ay ito. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya payabak ning Diyos po kaya kayangan. Santo Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, manatili ko po sana kaya kami, ba kaming manatiling, ba kaming mipaldan, kaladwa ampong katawan. Napun po isundo kay tang first reading, Jesus tungkol yaking kayang pangmagbalik pasibayo, the second coming of Jesus. Sinabi na po ita, karingalagad na, makukunga na, at isadyara kong lugal. Watang may kapagsadya na akong lugal para kaya kayo, magbali ko nga na, magbali ko. Nyapin po, penga kunin kayang pamagbalik, the second coming of Jesus. Watang magbalik ya pong pasibayo, yapin na po yung kapupusan ng panahon, the end of time. Magbalik yung pasibayo, kuldasyak, at wata pong magbalik ya iba mo no ring mete, kay ba't nanita piyabi no ring mabye, at sa lubungan niya kingangin, nga ng makanyan. O ito po yung first reading. Ngeni, yung first reading isundo niya po, ing sulat ng San Pablo karing tao Tesalonica, nga na po kaning magbalik yang pasibayo, kalupan ni ning panyatang
ning mapanako. Lawen niyo po, pekiwangis na ingkayang sarili, ing panyatang na king metong ang mapanako. Nanuya po ito, ing manako, na naman sabyan nung kapilan niya lungub. May nakin akong manako, oy lubanda ka po, tangana, botang daningaldo. Ing manako po, na naman sabyan yung kapilan niya bunta, nanungaldo, nanung oras. Mubalo, biglayang datang, ing mapanako. Makanyan mo naman po, potang magbalik yung pasibaing Ginoo, biglaan. Bigla, tamo po asahan. Kalupanan ng misa ng kamatayan. Ni kasikan magbasketball ya, kabukasan meteya. Ni po, pepalawi ya daya, blood test, normal langan. Pepalawi no king doktor na, ay normal ka. O neng lumipat siyang dalan. Kalipat na tinatangin truck, may paralisya. O yan po yun, ingkadwa ng panyatang ng Ginoo, tamo po balo nung kapilan. Kay ba't nga na po Kenny, sinabi na pa ning manganak, ela makaligtas uling king panyatang naniti, kalupaning pamakirandam ning babaeng manganak. Manganak, o ba't binggita niya pong San Pablo yung manganak? Pekiwangis na king manganak, ing manganak, ing babaeng may mabuktot, siyam abulan, at yung anak king siya pupunana. Siguradong ing anak may bayityo. Naman mabuktot siyang babae niya, karagulat yan, naman ang gaking anggat yung kening anak. May nakin ako po ng anak, ang kenin niya mo. Ala po, pero siguradong may bayityo yung anak. Makanyan mo naman kang Yesus. Magbalik yan. Pero mo po balo nung kapilan. Pero sigurado yan magbalik kalupa na ning metong ababaeng mabuktot. Ibayit ni at ibayit ni ing anak na. Kay ba't po kening mapanako nga na. Balikan kaya po ining mapanako. Ing kayang kadwang panyatang kalupanening mapanako, nasabihan, biglayang datang. Manako, ing manako mangwaya. King Ebanghelyong binasa ko po ngeni, ating metong mapanako, nino po yung mapanako? Keni, king Ebanghelyong binasa ko, ing metong alalaki, inalipnan ning demonyo, Satanas. Satanas nga na po John chapter 10 verse 10, the thief o ining mapanako, Satanas, the thief came to steal, to kill, and to destroy. John chapter 10 verse 10. Pero Jesus, dinatang niya bang kanita, di na nakatamong biye, ganap a biye. Ing demonyo ay Satanas, dinatang niya bang kanita, kuwananing biye tamo. Ban kanita, panakawaning biye tamo. Ban kanita, ilawot na katamo king Diyos. Ban kanita, patening kaladwa tamo. Potangin tao metuksuya, tukiya king demonyo, he or she is spiritually dead. O yan po yung obra na ng demonyo, Satanas. Satanas, Satan, buri ng sabihan, opponent, adversary, kalaban. Kalaban tayong demonyo. Kalaban tayo Satanas. Panikwana na katamo, tutukswa na katamo. Nya, kabapong Iyesus, manaralya tuturuya king sinagoga aldoning Sabat.
kasanting na pong menaral Jesus, talaga naman masalisaya, masanting yang manaral, nga na po kining ebanghelyong binasa po, migsalitayo, king mipnong kayo pa yan. Meniglola, ring tao king pamanuruna, uling ing pamagsalita na, ating kayo pa yan. He taught them with authority. Nano po itang he taught them with authority. Pota po kening banan tauli akit tayo. Kaba pong manaralya, o ba't kinuli sa king ining tao, aalip na naning demonyo? Nga na pong kinulisak, naning buri mo kaya kami, Jesus ning Nazaret. Lawen niyo po, manaralya, tuturoy aking sinagoga. Kabang tuturoy Jesus, at siya pala ka rin ng demonyo. Itang metong ang makirandam kang Jesus, alip na ng demonyo. O makirandam ko ang ini po, tagalang at tsukene. May nakit na ko pong demonyo. Nino nang may nakit demonyo kaya kayo? Lawin niya isipin nyo. Po tagalang at siyo. Kabang manarali Jesus, po ba't at siyo pala ka rin demonyo? Alip na ni ing metong alalaki, kabira-bira ginuli sakyo, ining lalaki aalip na naning demonyo, migsalita ya po yung demonyo, king kapamilatan naning lalaki, nga na, naning buri mo kaya kami, Jesus ning Nazaret, minta kawari kaya, di ba mo king lipulan? Balo ko nung nino ikaing banal ng tubo ning Diyos. Lawen niya po rin ang mano na ning demonyo, naning buri mo kaya kami, Jesus ning Nazaret, baloy po yung kabaldugan na nini, naning buri mo kaya kami, ing buri ng sabianiti, Jesus, leave us alone. Lakwan mo kami. Po, mo kami pakialaman. O ito po yung buri ng sabihan ning sinabi na ning demonyo, leave us alone. Mo kami pakialaman. Nanong buri ng sabihan, leave us alone, nga na po, stop talking to us. Stop talking to us. Stop being near me. Stop interfering in my life. Mo kaya pakialaman, nga naning demonyo, stop bothering me. Go away. O yan po, ing demonyo. Niya po tang ning misa natin tang dandaman na babae, masyado lang liberated. Eyo kami pakialaman nga daringalong babae, nung burimiyang pabor, ing anak mi king kaya kaming sepupunan, at yung kaya kami ngara, katawan mi ini, eyo kaya pakialaman. The devil is talking. Ninuman pong sasabi, eyo kaya pakialaman, ing Santa Iglesia, dapat makialam. Leave us. Don't interfere in our affairs. Ing demonyo, magsalita yun. Po? Nyapin, what made Satan a fallen angel? Burina, uling proud Japune, proud J is Satanas. Proud, Satan's pride. It was his wanting to exist by himself. Kakawani na po yung sarili na king Diyos. Bisang pasakop king Diyos. Satan could not admit that he needed God. Nyapin kinawa niya kingapong Ginoo. Satanas, eneburi nga pong Ginoo. Bakit eneburi nga pong Ginoo? Ulinging Diyos lugod ya. Satanas alayang lugod. Jesus mapakumbabaya. Satanas
full of pride. Nya istong matas tamulog, mimingat tamo po. Jesus is full of compassion. Malunusan niya. He is merciful. The devil does not have any compassion and mercy. Po? Nya istong kabaligtaran ng kagawan tamo keng depatan ng Kristo, buri ng sabihan, Satanas, magobraya. Leave us alone. O itapuing sasabihanan ng demonyo, leave me. Makukaken era kakailangan. Nanong sinabi ng Jesus, tahimik ka. Manahimik ka. Nga na kang Satanas. Lakwan may tao ngayon. At Satanas may koya. O ini po yung buri ng sabihan, He taught them with authority. Jesus taught them with love. Jesus taught them with compassion. Jesus taught them with mercy and love. Tahimik ka. Makuka kayo. Po, tinabi ni Satanas, na sinabing king lagyo ng makanyan, makuka, manahimik ka, be quiet, amano, makuya, ing demonyo. O itapoy Jesus. Because Jesus is God. At tatandaan niyo po kayong libro ng Genesis, inyang ing Diyos, sinabi na, let there be light, mika light. Magsalita yung Diyos. Itang sinabi na, akit me. Nanong sinabi ng Jesus, inyang masikading angin, makasakilang bangka, nga naking angin, be quiet. Nanong sinabi na king dayat malat, be still. Manahimik ka, tuknang ka nga naking masika na angin. At king demonyo ngeni sinabi na, manahimik ka. Ang tinamawaring sinabing, Satanas, lakwan may taong yan. Nandin sinabi mo kanako, lakwan mo ko. Palakwan mo ko, Satanas. Leave me alone. Now I tell you, I say to you, ika ing mako. Mako ka king taong yan. O yan po yung ginuta mo. O yan ing depatan na palakwaning demonyo. Diba? At miligtas siya itang tao. Uling Yesus, dinatang yabang kanita, iligtas na katamo. Iligtas na katamo. Inyapin po nga ko na din, Santo Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, manatili ka kaya kami. Ban kanita, mika kapaldanan kami. Itang taong alip na naning demonyo, mika kapaldanan niya. Nyayita mo po ngayon ilalapit tamo king Ginoo. Manatili ang kayabeta mo at ingindong Birhen Maria, ban kanita, mika kapaldanan tamo, mika kasngawan tamo, mika katahimikan tamo. Nakupin po sinabi, ingka katamong panalangin, our prayer must be, Lord, be with me. Don't leave me. Don't leave us alone. For without you, I am nothing. We are nothing. For without you, I am lost. And being far from you is a life of hell. It is a death. But with you, Lord, marks the exit of the evil one. With you, Lord, is life and eternal happiness. Be with us, Lord. Don't leave us alone. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami, Virgen de los Remedios,
ipanalangin mo kami, dinan mo kaming kapaldanan. Amen. Ginoo, pakiramdaman mo sa ring panalangin mi, balo mo ring kekeng pamangailangan, dapat kailangan mila naman ibalangkas ding kayadwanan mi keka, nga tamo pong manalangin. Ginoo, itabi mo kaya kami, inganggang marawak. Ginoo, itabi mo kaya kami hanggang marawak. Para ka ring pamuntok, taking gobyerno at king pisamban. Ban akilara rin kaya katang pamanandaman, pamangailangan, at kapamilatan iti, ingkarelang pamanimuno, miyak makaring bagay tuto para kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami hanggang marawak. Para ka ring miyembro ng kiyakatang parokya, abinang mangailangan sawop. Ban maging makabuklatla pilubluban, king grasya ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami hanggang marawak. Para ka ring pengari at anak king kiyakatang parokya, ban atalas dasda ing mitutugba ng tagimpan ning metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami hanggang marawak. Para kay balang metong kaya katamo, ban parati tang anting kamalayan at tatanggapan kingi Kristo tunay ang atyo king paratang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami hanggang marawak. Ngini po adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Salamat o Diyos, king pamakirandam mo karing kekeng kayadwanan. Emi parating atatalus, nung makananom mong ipagkalubding kaya kaming kapagnasan. Dapat abibitas sa aming tinggap mula kapamilataning balugbog amip nung simpatya, king kapamilatanang Kristong Ginoomi. Amen. Malukaming ang kabilyan, dingke kaming karalanan, ing bukod mong kapagnasan, kekalasang ang tangkapan, tinapening katawan mo, anak ning mabiyedaya mo, ainaning kekang balayan, aini ka mo, Ginoo, ing paligayan, aini ka mo, Ginoo, ing paligayan. Sablaming ang pipagalan, dingke kaming ang kabiyayan, ing bukod mong paninasan, kekalasan ang katulan, pinapening katawan mo, anak ning mabiyedaya mo,
Panalangin tamo kapatad baiting kakatamang dawon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatamang ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, tanggapan mo rin ng aing apinidiming ibat ka rin kekang dakal akalam. Manano na sanang dating misteryo, apag banalanda kami at tayran papunta king alananggang ligaya, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing gino manatili ake kayo, At keka antimorin, iyak nayo ring pusoyo. makayat nano king ginong, Pasalamatan tayong Diyos at ginutamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O igpang Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yang kekang amano, aking kapamilatana, lelangan me ing meto iyato. Yang talapangabos at tinubod mo, ban ikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Banal na Espiritu, may katawan niyang tao at may bait king Birhen Maria. Ti para na ing banal mong kaburian, ban italakad ni ing metong abanal abalayan para keka, inagpano ring gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling miye. Ulinita kang beda ring samlang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o kinumip nuya ing banwa, nip nuya ing yato, king kekang likaya. O sana, king kakatas sa taasan. O sana, king kakatas sa taasan. Nuan ikaratang, king lagyo ni Ginoo, nuan niya. Nuan ikaratang, king lagyo ni Ginoo, nuan niya. O sana, king kakatas kataasan. O sana, king kakatas kataasan. Tunay kapin banal o igpa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ng Ginoming Kristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ni, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan ye iti, ikongan at kananye, iti kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman taybat ni ngapunan kinuwang ning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyan ning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan ye iti, ikongan minom ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao,
bangketa mi patawaran laring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, Otang pakanan miya iting tinape, Otang miminum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan ke kami ang papasyak, hangganat king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining kaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ng anak mo, darang miya kekaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, laiming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo bansumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu, ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoy yato, bamiganap yu king lugod, kambenang Francisco ing kaya kaming Santo Papa, i Florentino ing kaya kaming obispo, i Pasiano ing kaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, Father Meg, Father Mark at Father Marvin. Ganakan mula naman ding kapadadming pepainawan at maninayang subling miye at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa naking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya bening Juan Abirhen Mariin Duning Diyos, kambenang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupat kimal mong kaburian, king kakabaning panabon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kambenat kaya, ikpang mayupayang tuto, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen, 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 amen. Abe-abe mi kakapatad, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayo po yung panalangin at tiro na ning ginuta mo. Ing lok mo
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan. At maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan. King panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling ketaing nayarian, ating kayupayan, ating ligaya, mangkaman king alalangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, masa ko babalik danding kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan at pangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo nga. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ning metoyato, pakaluluan mo kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. O ni Ginutang Jesucristo, ing kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws king apuna ning kordero. Kino, ako matampang tanggap keka. Dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang. Ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat, para karetang etanggap, malyari tapong luklok o siklod king pamalalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ninggening pinandit era kaatanggap king sakramento. Umeka mo naman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin at makisan metong king lubusan king sarili ko keka. Emo sana paintulot kapilanman ing mikawanay ko keka. Amen. Virgen
ning Israel, Maria, ikang ikarangaling banal ng Balen, at ligaya ning Israel, Maria. Paspul na ning banwa, sana karing maglakbe sa dalan pain turukang Kristo sa panmula ning anak mo, Maria. Manalangin tamo. Oy paming malugod, tatanggapan miya ing sakramento akapag masusyan king kapigaganakan king kamatayan at pangasubli ng Mebye Kristong kekanganak. Manano na sanang iting kalam idala na kami king alanang gaming kaligtasan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Panalangin ng Pope Francis king pandemya, alanang gangig pa, panausan may pansining tao, pepatok nangan may sabuli ing kibot ning yato, pepadahimik mo ing kangi, ay kami mismo ing makirapat, pepagkulungan mo ke balim, ban panintunan da kangeni, pepakit mo kaya kami ing alang kwentang ingopaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, may nga saralading pipagobran. Dakal may nga lako obra kaya kami. At siniklawid keng pasibayo, ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da kang, at inisip ming ing sablang at syukya kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, na nung nano kami ngeni, at nanong at syukya kami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo, at pakalulu. Siguro Ginoo, iting kapagsubukan adaralanan mi, iya pining pakalulu mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus metong yang paralan mo, balang dalise at luminis ding kaladwami, ban makapagbalik keka. Manano na sang paulinaниting panalangin, misasan metong ke puso at mitahid king panalangin. Manyad keng pakalulu mo at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo ni iting virus king yato. Igpa, kasasawang manaya kaya kami, patawaran mo kami ning emipansin at makirandam king aus mo. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ikaw ing Diyos mi. Yagkas mi nga mano mo at mipaldan pa ring kaladwamit katawan ating mabilo gayato. Itiadon mi kaya kawig pa king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen.
Ingino manatili kaya kayo, at keka ang timorin. at bendisyonan ang kaining malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pang inganak ating banal Espiritu. Amen. Ing Santa Misa mi daong ne, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para panatilian tamo ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo karing pwesto at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya katamo ing gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Pagana kami po na ela kakalingwan babaldog ding forms king kawun ang makakabit leledering pasbol. Dakal pong salamat. O induming Birhen kekeng patulunat, ikang minietula, ampong kapayapan, ing induming balen kekeng lalawigan, huling kalimbun mo karing saplang dalan, ding baryos at purok karing kabalenan, agad menatili king katahimikan. Ding sablang pisambanan pong ding bisitas, ake kang delawan, o virnay na maslag, ding hanggang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal ke kapasalamat, kasalpan tayanan, miunlad, milaplap, ing pamikalugod, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awos, iligtas mo ket ikabos, king sablang tukso at marok, ibye mo ing kekang lunos, panala